Bala éirí a chlán, is muid a ceoltar ó go choiseáraigh. Tháinig muid le chéile le físio na hafid bháil leis an bheachtas le chéile doálaí. Hafad muid ráfí sa ceolach chum a féidir ar Charlie Lennon. Tású lein gomáin sib sás astom. Tá cuige cuaig ceoltarró tusa tugur seo. Tá máscan seo ag lealach GoFundMe Wally agus is muidibh buíocha goach sib €2 in na chróm. Bullet bus. Yay.